Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Bonswar, i fer mwan en gran plezir pour avek zot. Nou konmans avek bann nouvel nasyonal. Konsernan konpetisyon naze, apre dezyenm lazournen sanpyona nasyonal liver ki pe fer Moris, Sesel in ranport ankor meday, sa i senk lor, de larzan ek trwa meday bronz. Bann meday lor in vin atraver Alia Palestrini dan 100 met naz par ledo dan 1 minit 10.27 segonn, ek en lot lor pour sa menm nazer dan lakours 200 met naz lib ki ti termin dan 2 minit 19.64 segonn dan kategori 18 a 29 an. Apre i annan Alisa Pepelina ki'n ranport lor dan 100 met naz par ledo dan kategori 12 a 13 an dan 1 minit 23.89 segonn. Apre lot lor in vin atraver Anthony Morgan dan 200 met naz papiyon dan kategori 12 a 13 an avek letan 2 minit 48.69 segonn. Luke Smith ti ranport lot meday lor Sesel dan 200 met naz lib dan 2 minit 07.60 segonn dan kategori 14 a 15 an. Bann nazer lekip Mahé Skimmers in osi ranport meday larzan, kot sa in vin atraver nazer Nasri Jean-Baptiste dan 200 met naz papiyon dan kategori 12 a 13 an dan 2 minit 49.68 segonn. Apre, Alisa Pepelina ti osi ranport en meday larzan dan 200 met naz lib avek en letan 2 minit 21.76 segonn dan kategori 12 a 13 an. E meday bronz ti ranporte par Eden Labrosse dan kategori 14 a 15 an, Cornelius Opperman dan kategori 12 a 13 an e Nasri Jean-Baptiste ti ranport en meday bronz osi pour azout ek son larzan dan kategori 12 a 13 an. Nou war foutbol, kot nou war rezilta lekip fanm Sesel dan zot premye match amikal ki zot in zwe ozordi kont Sid Soudan. 10 zwer nou lekip in perdi par 5 gol lo 1. Beach soccer pou kontinyen. Ozordi in annan de match o progranm. Sky Chef in fer viktwar kont klib Stormy Taka par 6 gol lo 3 e Sunrise li in walk over lekip Glacis. Antretan, aksyon beach soccer i kontinyen demen avek ankor en match lo progranm e sa match pou zwe 4 er ant Mucha ek Mavericks kot Beach Soccer Arena, Roche Caiman. Zwe Olenpik ti konmans an 1996, kot sa letan ti apel Games of the Olympiad. I ti osi premye zwe lo nivo enternasyonal organize par IOC, Komite Olenpik Enternasyonal, ki ti kree par Pierre de Coubertin, sorti Lafrans, e sa zwe ti fer Athens an Lagres, le 6 ziska le 15 avril 1996. Avek letan, sa zwe in evolye, in vin pli gran zwe lo nivo enternasyonal, kot la bann pei i bezwen rod kalifikasyon pour zot kapab partisip dan sa levennman sportif. Sa lannen, se Paris ki pou organiz Zwe Olenpik Lete, e sa pour 33yenm edisyon. Sesel i parmi bann pei ki pe tap tou pour partisip dan sa konpetisyon. Zisteman, nou ti zwenn Sekreter Zeneral Komite Olenpik ek Zwe Commonwealth Sesel, Alain Alcindor, pour koz en pe lo ki mannyer kalifikasyon pe ale pour Sesel. Pour le moman, nou napa okenn atlet ki'n kalifye, me selman nou annan atlet ki ankor pe esey attempt kalifikasyon. E si zanmen nou pa ganny kalifikasyon, nou annan posibilite pour anvoy en atlet dan atletik. E sa i pou dan either maraton, 800 met avek 100 met. So, federasyon in swazir en atlet dan 100 met. E apre, nou ganny envite osi dan swimming. Swimming, ou kapab anvoy en garson avek en fiy. Me selman bann kondisyon, se fodre sa bann atlet in partisip dan enn ant sa de World Championship. Sa World Championship 2023 ki ti fer Zapon, e lot 2024 ki'n fer Doha, Qatar. So, at least nou konnen nou pou annan trwa. Apre, nou'n apply pour lenvitasyon, akoz dan lezot disiplin, parey bokse, sailing, judo, ok. E nou esper lafen kalifikasyon dan sa bann disiplin pour nou kapab, pour IOC kapab dir nou, ok, dan lekel bann atlet ki'n ganny envite. Me selman sa trwa ki mon'n dir ou, de dan naze, enn dan atletik, sa i konfirmen. E zot osi zot bezwen fer zot laplikasyon, actually, pour atletik i ozordi, ki zot in fini fer, E pour swimming i dan milye Zen. So nou an kontak avek lasosyasyon pour ki zot fer zot ranpli zot form on time pour nou anvoye. Sa voyaz i fer premye fwa ki ziska mentnan nou pa ankor ganny okenn atlet kalifye. Me selman si ou regard nou bann rezilta, nou bann atlet over the years la, nou get rezilta ki nou partisip dan Jeux des Îles, nou performans i pa'n alaoter, All Africa Games, African Games la osi. So prezan, i sanmenm sa bann atlet ki ou pou swazir ki pou atenn kalifikasyon. So the level ki bann atlet i ete, e level ki bann lezot atlet i ete, ki zot pe compete avek, i totalman diferan. So i fer li bokou pli difisil pour nou kalifye. E an plis, level pour kalifikasyon i monte, parey dan atletik i monte, dan naze i monte. Ok. So, vwala en pti pe rezon akoz nou dan sa sitiasyon kot nou pa ankor ganny okenn atlet kalifye ziska mentnan. Well, i annan en kantite koze lo sa Zwe Olenpik, i annan laspe sekirite, i annan issue, pour le moman la ki mon konnen se ki larivyer kot pour fer open water avek triathlon, zot ankor pe ganny en pe difikilte pour netway li, pour fer li, met li lo standar pour bann atlet partisip ladan. Opening ceremony, enn ler ti'n dir pour dir pour rezon sekirite pa pou kapab fer lo larivyer, me selman Franse i committed, e sa ki byen se ki zot annan en bon team sekirite, konmsi sekirite i zot priyorite, so zot pou still al avek seremoni louvertir lo larivyer. Sa i pou fer premye fwa ki pa fer dan stad. E osi pour premye fwa ou pou annan menm kantite atlet zonm e menm kantite atlet madanm ki pe partisip dan en Zwe Olenpik. Zanmen in arive avan. Ok. So, sa deza i en bann keksoz pozitiv ki sa zwe pou anmennen. Anyway, mon ti a kontan wish nou team, menm si nou konnen pa pou en gran team, good luck dan konpetisyon e mon ekspekte bann atlet ki ganny swazir. I pa souvan ki en atlet i partisip dan Olympic Games. So bann ki ganny swazir, make the most of zot letan laba, fer zot pli bon performans ki zot kapab. Akoz osi si bann atlet i ankor zenn, sa i deza en stepping stone pour zot kapab pe regard Los Angeles, ouswa 2028, ouswa Brisbane 2032. E sa ki nou bezwen fer, se seriously regard nou progranm pour nou kapab travay towards 2028 e eventually 2032. Akoz i bezwen annan en progranm long term si nou anvi ganny plis atlet ki kalifye e osi atlet ki perform dan Zwe Olenpik. Alor, nou a dir bonn sans bann atlet ki pe kontinyen pouse pour esey rod en plas otomatik dan Zwe Olenpik. Depi semenn pase, Digwa e Seselwa Frédéric Ladouceur pe partisip dan konpetisyon kayak par lekip an Hanover, Lalmanny. La in partisip dan de lakours. Premye ti 250 met, kot zot ti fini 9enm, e dezyenm pli gran lakours 2000 met, zot ti sorti trwazyenm, toulede lakours parmi 36 lekip. Sa i en tre bon rezilta pour Msye Ladouceur, ki'n ganny enspire dan kayak depi fer letour may lannen pase. Frédéric Ladouceur in aprezan anbark lo plis defi dan kayaking. An se moman, i Lalmanny kot i ti pe partisip dan konpetisyon Dragon Boat Festival an Hanover. Sa konpetisyon i fer pour 3 zour toulezan e i en konpetisyon kayak par lekip. Frédéric i dan lekip ble apele Kapfenberg. Zot ti partisip dan lakours 2000 met e zot ti fini trwazyenm parmi 36 lekip. Parey zot kapab vwar, i en konpetisyon ki regroup en kantite dimoun. Apre, Frédéric ti partisip dan konpetisyon 250 met, kot sa lekip ti fini 9enm dan 36 partisipan. Sa konpetisyon Dragon Boat li menm, i anmenn en kantite dimoun. Mon'n annan sa privilez pour mwan partisip dan sa lekip Karpen Fashiba. kot zot in welcome mwan byen, e zot in kontan mon partisipasyon. E lannen prosenn, mon pe retournen pour mwan donn zot en pti pe plis mon letan, partisip avek zot, avek esperans ki mon a move dan sa prosen level, ki mon a sorti dan Fen Fun pour mwan al dan Fen Sport. Akoz osi mon lekip i pou viv zot 25yenm legzistans dan sa sport Dragon Boat. Sa Digwa in al pli lwen pour dir ki ti pou enteresan pour Sesel fer sa aktivite avek bann pirog tradisyonnel. Sa konpetisyon kayak Hanover i fer dan lak. Lavil Hanover, Lalmanny, i parmi enn bann lavil ki UNESCO in nonmen pour lanmizik depi 2014. Toudmenm, zot reisi reste relevan e popiler pour sa bann aktivite kayak. Sa gran festival Dragon Boat ti ganny deroule wikenn pase. E sa ti anmenn en partisipasyon 110 bato, e dan sak lakours ti annan en line-up 36 bato ki ganny divize an trwa kategori. Premye kategori ki entry kategori, i apel Fen Fun. E li, i en kategori ki si en group dimoun i deside vin partisip dan festival, i zwenn ansanm, zot train pour form en lekip, en preparasyon apepre en de mwan, ladaptasyon. E dezyenm nivo, i nivo Fen Sport. E la kot ou annan en real team, ou annan en coach, avek tou bann keksoz konsernen. Ou train en pe pli souvan, met lekip ansanm, bon adaptasyon. E trwazyenm, se sport. E li, i sa kategori ki training i pli serye, i trwa fwa par semenn. E osi, i sa bann lekip ki ariv a en serten nivo ki zot bezwen partisip dan bann gran, gran konpetisyon. Nou a rapel, lannen pase ki Frédéric Ladouceur ti fer letour Mahé dan en kayak pour ede ranmas larzan pour dekor ward zanfan dan nouvo lopital La Digue, L'Union. Se isi Hanover Canoe Club, i sa klib ki mon form par ladan. E mon ti fer mon preparasyon pour le 11 Novanm. E apre osi, toulezan, e dan bann lezot vizit ki mon fer Germany, mon bezwen fer en partisipasyon klib. Pandan son bann sezour Lalmanny, Frédéric Ladouceur in osi fer lantrennman avek bann klib kayak. I pou retourn Sesel le 10 Zen. Nou kontinyen avek basketball, kot nou vwar skor match semifinal tournwa ki Hot Shots in organize ki'n zwe ozordi lo Victoria Gym. I annan lekip Beau Vallon Heat ki'n bat lekip Premium Cobras 92 lo 65 pour kalifye final, e zot oponan pou enn ant le de lekip ki pe zwe dezyenm semifinal la aswar ant Drifters avek PLS Hawks. E zisteman, demen, 5h30 apremidi, ki sa match final sa tournwa pou zwe lo Zimnaz Victoria. E parey mon'n dir, Beau Vallon a rankontre venker match Drifters avek PLS Hawks, e byensir sa match pou an direk lo Radio Sesel. Dan volleyball, federasyon in enform nou ki sa match mini league ki ti pou zwe demen ant La Digue Sisters kont Cité Ladies lo Zimnaz La Promenade in cancel, e Cité Ladies in ganny deklare venker avek viktwar 3 set lo 0 e osi ranport tou le trwa set 25 lo 0. Cité Ladies ki premye lo klasman mini league pou ganny kouronnen sanpyon sa mini league apre final SCVF Cup an Zen. Nou prosen size i anmenn nou dan atletik, kot Great Estico in kit pei Merkredi apremidi pour al La Réunion, kot i pe al partisip dan konpetisyon trail Losean Endyen. Sa konpetisyon pe regroup tou bann sanpyon bann trail enternasyonal sak pei larezyon, sorti Moris, Mayotte ek Madagaskar kote Sesel. I fer premye fwa ki Great i partisip dan en konpetisyon trail enternasyonal an deor Sesel, apre ki i ti ranport Seychelles Nature Trail an 2023. Great Estico, sanpyon Seychelles Nature Trail an 2023, pe al partisip dan lakours 71 kilomet dan Trail Losean Endyen ki pe fer La Réunion. Sa pe fer apartir demen 2 er bomaten e i annan de kategori, pou osi annan kategori 38 kilomet. Me Seselwa Gret in train pour fer pli gran distans, 71 kilomet. Se mon mye, tap tou mon kapab, akoz di ki mon fer 71 kilomet, i pa en kours fasil, selman mon pou mon pare mon osi mon. E zisteman, ou pe preparasyon pour al sa? Wi, ben wi, mon train toulezour, 24/7, bomaten ek aswar. Apre mon train ti bokse, selman pour mon taye, mon train maksimom posib mon kapab. Mon byen prepare. Mon get konsekans ki arive, selman mon tou pou dyan. Zisteman, apre reprezant Sesel, konman Champion Seychelles Nature Trail lannen pase la, en? Ki mannyer ou santi ou konmsi? Wi, mon santi mon proud, mon fyer. Bann lorganizasyon, sa ti ase oke. Selman mon a gete ki mon kapab fer laba, mon a get performans, mon tap tou mon kapab, mon make it up, mon a gete ki mon kapab fer laba. Sa distans pour pa en challenge, petet pa abitye fer a longer, non? 71 kilomet, i preski parey Letour Mahé. Mon pou mon pare pour li, mon train pour li menm, a gete ki mon kapab fer. Gret pe ganny akonpannyen par Raymond Florentine, ki en manm SCOBA. E i osi annan plizyer partener kle ki'n kontribye pour permet sa sanpyon trail Sesel kapab partisip dan sa konpetisyon La Réunion. Avan, Sesel ti napa son prop konpetisyon Nature Trail. La, Sesel in ganny son prop konpetisyon Nature Trail. E dir nou'n ganny nou sanpyon pour al partisip dan sanpyon Nature Trail Losean Endyen. E i annan 38 kilomet avek 71 kilomet. Greg pe al reprezant Sesel dan 71 kilomet. Nou'n osi ganny sipor Departman Touris, ki annan en biro La Réunion, ki nou osi ganny nou met an plas tou bann keksoz pour fer sir nou atlet i byen arive laba, e tou keksoz i tonm an plas. Mon ekspekte zot fer byen, e mersi pour bann tiket avek bann lekipman, e lasosyasyon SCOBA osi ede pour fer sir ki tou bann lezot lozistik i tonm byen pour ki nou de reprezantan i kapab reprezant Sesel dan pli meyer kondisyon posib. Gret Estico ti kit pei Merkredi lo Kenya Airways pour tranzit par Moris e pour retourn dan pei le 4 Zen. Ebyen, lo sa not, mon termin nouvel sport ozordi. In en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv. Pas en tre bon wikenn.